Señor Davelaar, nos kier felicita bo cu bo presentacion di bo vision. Corto pa e publico local. Invita nan pa nan bin bek nan pais, anto sigui bo di acerca kico ta e cosnan cu bo ta bay preparando di manera cu nan por sinti nan, pasobra nan ta bon bini, pero nan por sinti nan bon bini. Mi ta kere drentando pais Kòrsou nobo na 2010 ta masha importante pa nos por konta ku nos hendenan. I na e momentonan aki mi ke hasi un apelashon bèrdat hopi serio na tur, na tur nos hendenan ku ta biba aki na Hulanda pa boso kuminsá prepará, kuminsá prepará, uni i splika bon kla den un dokumento kiko ta e nesesidatnan ku tin mester nos mes komo gobièrnu mester prepará pa risibí bosnan. Pasobra mi ta kere ku ta masha importante pa no simplemente ku palabranan sin kontenido bisa bosnan bini, pero nos ke prepará pa risibí e e e e grupo di nos hendenan ku ta biba aki na Hulanda pa bin Kòrsou bèk. Nos ta kere ku nos ke bay papia di un pais outónomo den Reino, mañan ku Dios ke un pais soberano, mi ta kere ta hopi importante ku nos por gosa ku nos hendenan ku tin sierto eksperensia riba nos gosa ku hendenan pa a yega un draagvlak muchu mas grandi pa asina pa kontribuí pa nos mes por karga nos propio responsabilidat. Nos kere felisitá bo un bia mas, nos ta bisa pasobra ta ku un bon kurason bo ta hasiel, nos ta sinti esei tambe, pasobra bo ta sinti bo tene un par di mama tambe papia di nan kurason pa bo. Anto nos desea bo hopi éksito ku loke bo ta bai hasi, anto ojalá lo bo tin forsa pa bo realisá nan tambe. Sí, mi ta kere ku ta masha importante pasobra pa mi bula nuebe ora yega akinan ya kaba ta un dilema pa mi, pero mi a bisa ora ta trata ku a hasi un trabou na bienestar di nos komunidat, Nos tur tin Kòrsou na pechu. Kòrsou tin mester di su yunan awor aki. Kòrsou tin mester di kada un di boso ku ta biba aki riba. I mi sa ku hopi hende a hasi intento pa bini bèk. Yega bolé bai bèk, pero ban hasi un intento serio awor aki pa regresá Kòrsou. Ban krea e brùg ku nos mester krea sin barera pa nos pa nos hendenan regresá, repatriá bèk pa Kòrsou, pa asina nan sinti nan kómodo ayanan, pa nan aportá, yuda sostené e komunidat ku tin mester. Tantu di nan awor aki. Esei mi ke hasi un apelashon serio i sinsero, nos tin mester di boso aya pa yuda nos hasi e komunidat ku tur hende ke pa nos biba den aya na Kòrsou. Mi a mas nos a bisa bo ku nos di Nos TV, nos tin e formatnan kreá pa diferente doelgroep. Nos ta invitá bo wak www.nostv dot com i kualkier material ku bo tin di informashon, pasobra mi ta mira ku e informashon t'ei ku bo por hasié yega na nos, nos ta sòrg pa nos publik'é no solamente riba nos site, sino tambe den nos programa na RTV shete. Mi ta sòri pa tur mi dokumentonan yega bosnan, pasobra ta hopi dokumento nos tin kla traha kaba. Nos tin tambe loke nos a binta prepará tambe pa asina krea e diferente provishonnan nesesario, voorzieningennan nesesario pa pa akomodá nos komunidat. I basá riba esei mi tin e fe, si nos sigui traha den e direkshon aki, nos ta hasi tur esakinan. Semper ora kada dia ku mi lanta, mi bai traha, mi ta puntra pa ken mi ta hasi nan. Mi ta hasi nan solamente pa e yu Kòrsou biba awo aki na Kòrsou. Mi ke hasiel pa tur yu Kòrsou sa ku na Kòrsou nos ta bezig ta kriando strukturanan nobo, manehonan nobo ku por akapará mas hende. Anto esei ta nifiká ku ta Bo tin ku wak den direkshon kaminda bo pueblo ta na e momentonan aki, no solamente na Kòrsou pero tambe aki na Hulanda. Kaminda mi ta kere ta hopi importante ku tur hende ta kana ku idea un dia mi ke bin bèk, ma bai purba mi no a regresá pero un dia mi lo mi ke regresá tòg. Anto e dia ei mester yega, anto e dia ei por yega kaminda abo ta duna bo aporte, abo ta yuda kontribuí. Kiko gobièrnu mester hasi ainda pa bo sinti bo bon pa bo por regresá bo kas bèk? Danki na nòmber di antianonan p'e rèspèt mustrá pa esnan ku ta biba akinan. Éksito ku bo trabou. Danki. Nos ta sigui traha.